Mwasaba bwanji nonse madzulo ano. Mvula yamphamvu inagwa madera ambiri a mdziko muno usiku wapitawu komanso m'bandakucha wa lero. Yamphamvu kwambiri inagwa kwa Ngabu Chikwawa ndi mlingo okwana 235, ku Chinthecho Nkhatabe ndi mlingo okwana 210, komanso ku Nkhunga Khutakumutu komwe inagwa ya mlingo okwana 100. Pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mvula yamphamvu kupitirira m'madera ambiri a m'chigawo cha kumpoto komanso a mphepete mwa nyanja. Izi zipangisa anzathu ena makamaka okhala mphepete mwa nyanja kupitirira kukhala pa chiopsezo cha madzi osefukira ndi tiye tonse tikapitiriza kukhala odziteteza. Tikuyembekezanso nyengo ya mvula kupitirira m'madera ena a m'chigawo cha pakati komanso kumwera. Mphepo yamwera ikhalanso ikupitirira kuwomba pa nyanja zathu ndi asodzi tonse komanso anzathu ena omwe timagwiritsa ntchito nyanjazi tiye tikapitiriza kukhala odziteteza. Izi choncho kamba kampoyo chinyontho chochuluka omwe ochokera nyanja ya Mchere ya India kumapangisa madera ambiri akwathu kuno kulandira mvula yamphamvu. Usiku uno tikuyembekeza nyengo ya mvula kupitirira madera ambiri a mphepete mwa nyanja monga ku Nkhatabe, ku Kalonga komanso ku Likoma. Tiyembekezenso nyengo ya mitambo komanso ya mvula kupitirira madera ena a m'chigawo cha pakati komanso kumwera. Mmawa tiyembekeze nyengo ya mvula yamphamvu kupitirira madera ena a mphepete mwa nyanja monga ku Nkhatabe, ku Likoma komanso ku Kalonga. Tiyembekezenso nyengo ya mvula ndi ya mitambo madera ena a m'chigawo cha kumwera komanso pakati. Kudzafunda ndithu mmawa madera ambiri a mphepete mwa nyanja monga Khutakumutu, Kusalima komanso ku Monkey Bay. Komabe tiyembekeze nyengo yozizirako ndithu madera ambiri a m'chigawo cha pakati komanso kumpoto. Mmawa masana tiyembekeze nyengo ya mitambo komanso ya mvula yapa ndi apa madera ena a m'chigawo cha kumwera komanso a m'chigawo cha pakati. Tiyembekezenso nyengo ya mitambo komanso ya mvula yapa ndi apa madera ena a m'chigawo cha kumpoto. Kudzatentha ndithu mmawa masana ndi madigiri okwana 29 ku Balaka komanso ku Mangochi. Komabe tiyembekeze nyengo yofunda madera ambiri a m'chigawo cha pakati komanso kumpoto monga ku Mzuzu komwe kudzafunde ndi madigiri okwana 27. La Mulungu lino tikuyembekeza nyengo ya mitambo komanso ya mvula yapa ndi apa kupitirira madera ambiri a m'chigawo cha kumwera komanso pakati, ngakhale mvula yamphamvu ndithu idzakhala ikuoneka madera ena a mphepete mwa nyanja monga ku Nkhatabe komanso ena a m'chigawo cha kumpoto monga ku Mzuzu. Madzulo ano munali ndine Tapiwa Khutakumutu. Khalani odziwa, dziwani za nyengo.